E video wa share goríballa goríyore añár torfóttu fottí uggúa báiyaindor, Rohingya báiyaindor hañsé request gorá zar. Aziya kessú hotá hoiyúm de sirif sóluk hoódde yián ói kiyá nofarir añára. Añára zodi sóluk ói nofarir de óite gile, honóttot añára zekkán niki hók tuwair, zekkán añárar nationality asé, añárar Arkan asé, yiánoré añárar átottú duró gorí félaiyé. Yiánoré zodi añárar múthor bútore ainto mone hoódde óite gile, añárattú ki gorá foribó yián hoilé, uggúa ói zagói foribó, mastor, moloi, awam. Tiní part uggúa ói zagói de óite gile, toi baade añárar hók añára yián loi faijjum. Te añárar hók añára yián zodi loito mone hoódde óite gile, átiyar dóra foribó. Átiyar nodórile honóttot añárar hók yián añára nofaiyúm. Folostinot asé só. Ehón soledde mabala yián 2.5 bosór, 2 bosór foijjonto óiye gái. 2 bosór óiye gái de honókkán dece, bituwala dec asé, iíne ki e soledde mabala yiánoré hól gorí diyé ki node, onorá uggúa báfi só. Sirif politik goríyore dec hóde yiánoré ki gorí nofaré, loi nofaré. Dec hóde yiánoré loito mone hoilé átiyar dóra foribó. Átiyar nodórodde óite gile honóttot dec hóde yián loi nofaré. Nizor kún fala foribó. Te yiánolla gorí hoitó saidde kiyén hoilé, añára mastor, moloi, awam tiní part zodi uggúa óiyore zodi fílot lami zargói de óite gile, incállah hámaha añárar kamiyabi añára loot faiyum. Zendilla niki onorá só, ehón Arkan Army terrorist zibá asé, ibáye Arkanor more ehón hókumot gorér. Sirif faijjé de kiyólla itará? Politik goríyore ki goijjé de? No. Itará átiyar dóriyoré baade Bormar hókumotoré ki goijjé de? Laijjé de zaga yiánottú. Te yíaiyó héndilla añáráttu átiyar dóriyoré Arkan Armyre eddu Bormar hókumotoré Arkan hóde yiánottú laribálla goríyoré hámaha ki gorá foribó? Jihad gorá foribó. Te yiánolla gorí hoitó saidde, añárar Abu Ammar Ataullah sáb zibá asé, ibáye ze fílot laimmíl, e fílot lami baade lótiyoré Bormar hókumot, Arkan Terrorist Army zibá asé, e army asé, iín foijjonto sáf ki óigilgói, uzu óigilgói. Aziya híbare góla félai faijjé mottor, beggúne lorasora cúru goijjé abar. Honóttot jihad sára, larái sára dec hóde yián loi nofaré. Buzái faribá, ICC, ICJ, ze honó zagat zaiyóre onorá buzái faribá de, lekin honóttot añára ziyán sair hók yián loi nodibó. Loi diyé né só onorá. Aziya 8 bosór óiye. Lagalotto jinosaid solodde Ruáingar uore 8 bosór óiye de honó ekkán añára faida faiyí né só tarár torfóttu. Zetún niki nizor kún hódde yián Arkanor zobinor more nofélai, ettóddin mula foijjonto Arkan hóde yiánor more añára Ruáingga koum zibá asé ibá cánti gorí táki nofaribó. Aziya Bangladecor more añárar Ruáingga hodúggún maa boin ainde boycott gorér, demonstration gorér, añárar Abu Ammar sábore niyalai dibolla gorí hoiyé. Kintu niyalai diyé né? Node. Te yiánolla gorí hoitó saidde, duniyair kanun zibá asé, duniyair law zibá asé, ibá andá boni giyé. Zodi andá nobonito, aziya añárar Ruáingga koum iín 8 bosór foijjonto jinosaid hái háiyoré, zulum hái háiyoré aiyédde, iín tará suke dekíto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.